Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 16, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CC le CB buainak ruangah raltlan an zaangfahnak a tlaniam. SRA pawlkom 19 pawl in ralhrang an do ding. Suu Kyi a thi si men ding, tiin a fapa in a sim. Mukuk le Mumik ih mipi thilri ralhrang in an ru. December ni 15 sun ih ralhrang thizat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CC le CB buainak ruangah raltlan an zaangfahnak a tlaniam. Ralhrang ralkap pawl hin hramhram in thuneihnak an lak ih Myanmar ramsung mipi parah dik lo zetin tualthahnak an tuah cupco cingin Chinland Council le Chin Brotherhood karlak ih buaibainak a suak reromi hin Mizoram tualsung mipi pawl cun Chin raltlan pawl parah zaangfah lainatnak thinlung an neimi khal nikhat hnu nikhat a tlaniam vivo, tiah Mizoram ih hrambunmi Mizo zirlai pawl MZP Chairman Dr. C. Lalremruata in a sim. Chin ram thu thawn pehtlai in thurelkhawmnak an neih lai ah Mizo zirlai pawl MZP Chairman Dr. C. Lalremruat in tuvek ih a sim thu Salai Cheu Bik Thawng cun December ni 15 mizan ah khan amai bulpak Facebook cahmai parah a ngan. Mizoram tualsung mipi pawl in Chin raltlan pawl par ih zaangfahnak thinlung an neihmi a tlaniam zet. Hi tluk rori in ral in an lo nam hai ruang ih tualsung mipi pawl in harnak an ton cuahco lai ah CCA, CBA tiin nan ṭhenṭhek aw ih mah le mah karlak ah buainak nan suakter. Cuih buaibainak thu cu online ih hmuh a si tikah cun Mizoram tualsung mipi pawl an bei a dong, tiah Mizo zirlai pawl MZP Chairman Dr. C. Lalremruata cun a sim. Ziangtluk riahsiat za lawmmam so a si. Chin dothlengnak hruaitu pawl, kan duh awknak le kan hngalnak pawl hi tanta in kan miphun ṭhansonak ding hrang a rang thei bik in kom aw thluh thlang uh. Culen lungrual tein ke kar tlang thlang uh. Mipi mithmai khal zoh thlang ko uh, tiah Salai Cheu Bik Thawng in amai Facebook cahmai parah a tarlang cih. SRA pawlkom 19 pawl in ralhrang an do ding. Dothlengnak tuahtu pawlkompi cang Spring Revolution Alliance, SRA cu dothlengnak tuahtu pawlkompi cang 19 komkhawm aw in pawlkom an din thawk zo ih nasa tak in ralhrang do awknak an fehpi ding thu SRA cu November ni 23 ni khenmi thawn December ni 15 mizan ah ca an suah. Spring Revolution Alliance, SRA ih tel dothlengnak tuahtu pawlkompi cang pawl cu 96 Soldier PDF, BA, BLDF, BPLA, CB, DPLF, FFD, GZA, KNDF, KRF, Makui PDF, MSRF, NLA, PLA, PNDF KK, PPDF KD, Sakai PDF, YA le YDF pawl an si. Kannih SRA cu ralhrang do awknak fehpitu ding pawl kan si. Spring Revolution Alliance, SRA cu a hngetkhoh zetmi dothlengnak tuahtu pawlkompi cang si vivo dingin tumtahnak khal kan nei ih pawlkom pasarih pawl cu 2025 kum May thla ihsin an rak thawk zo. November thla zarhkhatnak ah pawlkom 14 pawl thawn thurel tlangnak nei in lungkimnak kan rak tuah. Cumi ihsin a fumfe zetmi dan hrampi lungkimnak kan tuah. Sawm a tlakmi pawlkom pawl kan sawm ih pawlkompi cang a suah theinak dingah a zalennak hmun pakhat ah November thla ni 21 sun in ni thum sung meeting pi cang kan tuah. Spring Revolution Alliance, SRA hi pawlkom sungtel 19 thawn dinmi pawlkompi cang a si. Press conference kan tuahnak ah pawlkom pakhat ih dan le dun hrampi pawl tiang kan rel. Hmailam ruahsan in kan tuah dingmi parah lungkimnak nei in hmingkhen kan tuah fingfing. Cuih tlunah hi pawlkompi cang sung ih tel hrih lo a dang dothlengnak tuahtu pawlkom khal kan fehpimi dan le dun thawn a kaih awk a si ahcun hi pawlkom sungah tel ve dingin kan sawm. Hmailam ih kan ruahsanmi a tak ih kan thlensuah theinak dingah thinlung ruahnak sawmkhawm in hmalaknak kan nei ding a si. Tuih pawlkom dinmi sung ih tel dothlengnak tuahtu pawl cun a kumkum in tualsung mipi pawl ih an ruahsanmi le an ngah hiar zetmi dothlengnak tuahtu pawl ih kan tumtahmi ralhrang thuneihnak hmuahhmuah hlonhlosak in remdaihnak thawn federal democracy kan dinsuah theinak dingah kutkai aw in hna kan ṭuan tlang vivo ding a si. Tufang mawhnak nei lo tualsung mipi parah ralhrang pawl cun a ngah theimi lamzin phunkim thawn dan buarternak le nuhrin covo siatsuahnak khal nitin rori nan tuah ruangah Myanmar ramsung mipi pawl cun harsatnak an tong. Cuih mipi pawl ih harsatnak kan cinfel sak theinak dingah hi pawlkom din tharmi pawl cun nasa takin ralhrang do awknak kan fehpi ding a si. Dothlengnak tuahtu pawl ih controlnak, kan thazaang malnak zawn ah thazaang thar kan suah ding ih hi pawlkom pawl cun na hnget khomi hnaṭuannak cu pehzom in kan tuah vivo ding. Nasa takin ralhrang do awknak fehpitu dothlengnak tuahtu pawlkom si dingin tumtahnak kan nei. Cuih tlunah dothlengnak tuahtu hnaṭuanpi zate komkhawm pawl cun ramkhel thu, operation thu, kan tumtahmi le hmailam ih kan hnaṭuan dingmi ah lungrual zet in kehkar vivo dingah le thungaithlak in cangvaihnak tuah dingin lungkimnak hminkhen kan tuah fingfing a si, tiin Spring Revolution Alliance, SRA cun an casuahmi sungah an ngan tel. Suu Kyi a thi si men ding, tiin a fapa in a sim. Ralhrang ralkap pawl ih kaihtawng hakdamnak ṭha lomi a nu thawn an pehtlaih awk thei nawn lo ruangah Daw Aung San Suu Kyi hi a thi zo tla si men thei, tiin a fapa Kim Aris cun Reuters thuthang ah a sim. Hardamnak a ṭawnṭaimi kaih a tongtu Myanmar democracy hotu Daw Aung San Suu Kyi thawn pehpar aw in a thuhla pawl thei ding um lo ih a hlo reprep ruangah a fapa Kim Aris cun, "Ka nu hin mual in liamsan zo maw ti hman theih a si lo tikah ka thin a har zet a si," tiin a sim. Ko Ṭhing Lin ti khal ih kawhmi Kim Aris cun a nu kum 80 a si zomi Daw Aung San Suu Kyi thawn kum reipi sung pehtlaihnak kan nei thei nawn lo. 2021 kum ralhrang in thuneihnak an lak hnu ihsin a nu hardamnak lam haksatnak, lungnatnak, ruhnatnak le hanni lam thawn pehparmi natnak phunphun a tuarmi pawl cu midang hmurka lawngin tu le tu ka theihmi a si, tiah Reuters thuthang ah a sim. Ka nu hin hakdamnak lamah harsatnak tam zet a nei. A liamcia kum 2 sungah khan zohman in kan tong thei nawn lo. A sini pawl thawn an pehtlaih aw thei nawn lo timi cu ret ṭha sehla, a sungkua thawn rori hman kan pehtlaih aw thei nawn lo. Ka theih ban cin ahcun ka nu hin in liamsan zo tla si men thei, tiin Japan ram Kyoto khuapi ih interview an tuahnak ah a sim. Min Aung Hlaing hin a nu thu thawn pehpar in amah bulpak in agenda a nei men ding tiin ka ruat. Hrilawknak tuah hlanah siseh, an ṭheh hnuah siseh, a thlah ding maw, asilole innsung ah khum in thawn dingin siseh, mipi thinlingnak daiter ding hrang a mal bik in tuah zawm aw men thei, tiin a rel bet. Daw Aung San Suu Kyi cu ralhrang pawl in eihmuarnak le hrilawknak bumnak pawl telin mawhphurhnak thawn kum 27 sung thawngthlak dingin thu an relsak. Asinain cu hmuahhmuah cu Daw Aung San Suu Kyi in an hong thluh. A fapa Kim Aris cun a nu cu Naypyidaw khuapi ah khum a tong si ding tiin a zum thu. A liamcia kum 2 lai ah khan a nu hnen ihsin a donmi netabik cakuat sungah thlatang caan le ṭhal caan ahcun a room sung a sat tuk ruangah le a daih tuk ruangah ka phunzai rero, tiah a sim. Ram pumpi huap ih buainak a sual ruangah minung tam sawn in Myanmar ram an hngilh ding ti ka phang zet. Ralhrang in a ra lai dingmi tu December ni 28 sun in thok a sangsang tein hrilawknak tuah dingmi an tawlrel ih hrilawknak cu caan ṭha a la in Japan telin ramtin a cozah pawl in ralhrang kawngsil parah nasa tak ih dokal dingah le a nu thla zalen ding hrang dilsaknak dingah a fapa Kim Aris cun a zuam. Kim Aris cu Japan ram a tlawn lai ah Japan politician le a cozah upa pawl thawn an tong aw ih ralhrang kawngsil cu nasa tak ih dokal in hnget zet ih ding dingah le hrilawknak hnong dingin ka forhfial hai, tiah a rel. Hi vekin thil ka tuah ruangah ka nu hi a riahsia zet ding tiin ka ruat. Asinain tufang ahcun hril ding dang zianghman ka nei lo. Keimah cu a fapa ka si si. Keimah ih ka tuah lo ahcun midang in in tuahsak ding ti ruahsannak nei a ngah lo, tiah Kim Aris cun Reuters thuthang ih thusuhnak an tuahmi ah a sang let. Mukuk le Mumik in mipi thilri ralhrang in an ru. Mumik khuapi ih a thlengmi ralhrang kawngsil ralkap pawl cun an ei ding hrang khuami pawl ih innzuat sumhnam pawl an laksak ih tiset le sanset pawl khal an bauh ih an laksak, tiah khuami pawl cun December ni 15 sun ah an sim. Mumik khuapi hi a dinhmun a sia zet thlang. Ralhrang pawl hin raltlan pawl ih inn an bauh vivo. Tiset pawl hnenah fangdip an dilmi hi a zatel lai a kim zo. Kan pek duh lo khalle hramhram in in laksak, tiah khuasung ummi pakhat cun a rel. A dang khuami pakhat khal in vok le ar, innzuat sumhnam pawl an kai ih an that, tiin a rel ve. Ṭaang ralkap TNLA cun 1027 operation fehtlang in an lak zomi Mumik khuapi cu a liamcia November thla ah ralhrang kawngsil hnen an ap sal hnu in ralhrang ralkap pawl cu khuapi sungah an lut sal. Khuapi sung ih inn pawl ah umhmun an khuar ih raltlantu mipi a tam sawn cu kir sal ngam hrih loin hmunram sung rallam dinhmun an hngak laifang ah ralhrang kawngsil ralkap pawl cun mipi inn pawl an bauhsak tiah theih a si. Tuiṭum khuapi sung luttu ralhrang pawl hi an hrohrang lawlaw a si. Raltlantu pawl khal khuapi lam panin an tlung ngam nawn lo tiah tualsungmi pakhat cun mizan sun ah a sim. Hmumi khuapi ah hin buainak le do-awknak cu a suak hrih lo nain tui December ni 7 zing ah khan Misung khua ah ralhrang vanzam ihsin bom an thlak ruangah raltlantu pawl telin tualsung mipi minung pakua an thi. Neta khalah Misung khua cu bat hrim in vanzam ihsin bom an thlak sal tiah khuami pawl cun an rel. Cuvek thotho in Sian ram saklam Mukuk peng cu Ta'ang National Liberation Army, TNLA le dothlengtu ralkap pawl ih an suahsan hnu in khuapi sung ih mipi inn pawl cu ralhrang ralkap pawl in raltlan pawl ih inn cu pakhat hnu pakhat a sangsang in an bauh ih an thilri pawl an laksakmi a um tiah khuami pawl in an sim. November thla ni 29 sun ihsin ralhrang thazaang zatel thawn khuapi sung cu an lut ih an control hnu ah mipi um lonak inn le dawrkhan pawl cu an bauh ih thilri pawl an ruksak. Inn a lawngmi le tangka nei deuh ding ih an zummi inn pawl cu an hril ih thil ruk ding an hawl. Ralthuam a kaimi ralvengtu ding pawl thawn an ra ih lungvar pakhat hnu pakhat in an la. Cepi market ih ka rualpa ih thilri zuarnak dawr ah ting 500, 600 man hrawng an la. Atu cun inn an bauh lo ni le thil an ruk lo ni hrimhrim hi a um nawn lo tiah min langter duh lo Mukuk khuapi ummi pakhat in a sim. Tu hria cun Cepi Myuma veng ih mipi inn pahnih, Cepi market pali kiang inn pakhat, Ṭawngpaw kung ah inn pahnih, Bawng Uba khua ah inn pathum le nitlak lam Cepi Pama Ceu Tapik hmunram ih mipi inn pali tin hi hmunhma pawl ih mipi neihmi bai le man a neimi thilri pawl cu mawṭaw thawn an phur tin a rel. Cuih tlunah do-awknak a suah ringringnak Mukuk khuapi ah hin ralhrang pawl cun kilhimnak khal an khohkhahter sinsin ih phone ceknak, hmapung ṭin ceknak le khuapi sung ih vah toih men rori hmanah document ca pawl keng in kan sukso tiah khuami pawl in an rel. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cu Mukuk khuapi an luh hnu in sizung, palik sakhan le department tinkim zung pawl ah thazaang tam zet thawn umhmun an khuar ih khuapi laifang ih ummi bualrawn ah howitzer ralthuam bun in ral do dingin an tim an tuah. 2014 kum mipum siarnak cazin vek a si le Mukuk khuapi ah hin veng panga le mipum tingkhat tlun umnak Mukuk khuapi cu TNLA le dothlengtu komkhawm ralkap pawl in a liamcia 2024 kum ah Operation 1027 a ṭum hnihnak ah ralhrang kut sungin an rak lak theimi khuapi a si. December ni 15 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah December ni 15 sun ih thuhla kan dawn dan ah ralhrang kawngsil sungtel ralkap 20 thi in dothlengtu ralkap minung pathum in ram le miphun hrangah nunnak an pe tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khetit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. December ni 15 sun lawngah Pegu ramṭhen Nattalin peng ah ralhrang thi an tam men ding. Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng ah ralhrang ralkap 10 an thi. Sakai ramṭhen Mawlai peng ah ralhrang ralkap paruk an thi. Sakai ramṭhen Khenni peng ah ralhrang ralkap pali an thi. Tanintharyi ramṭhen Lawnglung peng ah dothlengtu ralkap minung pathum pawl in ram le miphun hrangah nunnak an pe. Zate kom in December ni 15 sun lawngah ralhrang ralkap 20 thi in dothlengtu ralkap minung pathum pawl in ram le miphun hrangah nunnak an pe tiah Yangon Khetit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.